Governu atu tau seguransa permanente iha jardín públiku sira hodi tau matan ba fasilidade ne'ebé governu tau ona. Jardín nia funsaun ne'e tau iha ne'e para ema hotu hakarak mai haksolok, ema hotu hakarak tau mai estuda ou no mós halo refreshing. Labele halo buat ne'ebé iha ne'e igreja oin. Labele halo buat ne'ebé ladún iziin, ezemplu hanesan kumer boka. Buat sira-ne'e, ne'e orsida amu mós ne'e rekomenda dala ruma fó telefone abat sempre polísia mai atu. Ha'u husu ba governu para oinsá para atu hadi'a i tau seguransa ne'ebé ke mantein nia pozisaun para hala'o buat ne'ebé ke kapás liután. Atu nune'e ema rai seluk-seluk mai haree ne'e, imi-nia jardín ne'e kapás liu iha Timor-Leste no mós iha Dili laran tomak. Hatán ba kestaun ne'e, Sekretáriu Autoridade Munisípiu Dili, Zeca Smith, informa, Munisípiu Dili sei halo esforsu tau matan ba jardín sira iha Dili laran. Dala barak ema hanoin katak munisípiu la tau matan. Ita halo esforsu barak. Ita halo esforsu barak para depois bele fó atensaun di'ak. Kria kondisoens ne'ebé pelumenus bele atrai ita lura Timor, ita hakarak ba sira dezenvolvimentu, nia kondisoens, infraestruturas ne'e bele atrai ita-nia vontade atu ba bele ita enjoy tempus feriadu sira. Ne'e mós ba ema seluk, mas rai liu. Ne'ebé ita halo esforsu hela. Ne'ebé ba 2020 ita kontinua fó atensaun. Atensaun. Ami akompaña nafatin situasaun, depois identifika saida mak presiza haree, presiza hadi'a. I agora ita bá haree jardín ida iha ponte BJ Habibie mós, ita-nia governu sentrál harii tiha ona, i ne'e mós com certeza nia sei sai mós hanesan aset ida ne'ebé maka munisípiu tenke fó mós atensaun. I ohin mós ha'u bá to'o ne'ebá, ha'u haree. I ita hela preokupa hela ho problema seguransa, i depois limpeza. Limpeza ladún problema, tanba limpeza ita koloka hela ita-nia ema na'in-sanulu iha ne'ebá. Jadi, selesaun sei pasa, husi ne'ebá ba ne'ebá. I ita só preokupa entaun mak problema seguransa. Seguransa, i un salto ne'ebá ha'u haree ona. I seguransa sivíl sira koloka ne'e mentor ne'ebá. Mas ne'e la to'o. Tanba tau tan tenke kala mós iha. Ne'ebé ita tenke haree como mekanizmu balu para fó atensaun ida-ne'e. Tanba ita ne'e kala jardín sira ita halo furak tiha, depois ita ema bá para enjoy, mas presiza fali seguransa hein, ne'e mak buat ida ba ha'u hanesan ladún kapás. Tanba sá mak dehan ladún kapás? Se buat hotu tenke tau seguransa maka tenke kuidadu, ita rasik la kuidadu, ne'e maka buat ida ba ha'u ne'e la tama, ne'e ita tama konsiénsia. Ita depende fali seguransa. Seguransa la iha, bele estraga de'it, ha'u ne'e ita. I piór liután maka ita hotu kala rona informasaun, i ha'u rona informasaun, i ha'u bá kedas, i jadi katak boi ida bele barak konsellu sana, ema boot biasa. Ne'e buat ida ke ba ha'u, ha'u la hatene, mungkin hatene maluk sira be. Ohin dehan katak ema boot sira be sa'e, talvez iha tempu ki'ik mós sira la pernah sa'e boi karik. I depois foin ema hakfodak hetan boi ne'ebé sira bá sa'e. Ne'e boi ha'u atu ne'e ha'u avisa ba seguransa, para fó atensaun. Boi ne'ebé mak kondisaun estadu ne'ebá ne'e, para labarik ki'ik mós sira bele halimar, ne'e fatin halimar labarik sira. Boot sira bele bá akompaña, bá tuur iha fatin sira, tuur iha banku sira ne'ebé maka estadu tau iha ne'ebá. Ne'ebé boi sira-ne'e, buat ki'ik-oan sira ne'ebá ne'e, para labarik ki'ik-oan sira bele bá halimar. Nune'e mós Ministériu Turizmu kontinua servisu hamutuk ho ministériu relevante sira no munisípiu Dili halo jestaun ne'ebé mak di'ak ba fatin turístiku sira. Kona-ba sítiu sira-ne'e no mós parke sira iha, liuliu iha Dili laran, mais importante liu mak kona-ba jestaun. Tenke jestaun mak ita tenke reforsa tan jestaun. Tanba ita ko'alia kona-ba manutensaun, kona-ba seguransa, ne'e tama hotu ona iha pakote ida jestaun. Ne'ebé ami sei koordena nafatin ho munisípiu Dili para ita haree servisu hamutuk, ne'e importante la halimar para ita haree katak fallansu sempre mosu, liuliu kona-ba manutensaun, kona-ba seguransa. Ne'ebé ita hotu haree katak husi munisípiu Dili mós koloka ona seguransa balu. Ne'ebé, mas agora mais importante liu mak ita-nia kontribuisaun, muda hanesan populasaun liuliu iha Dili, tanba ita, kuandu ita iha konsiénsia ida ke di'ak, ita sente katak sasán ne'e ita-nia, ha'u sente ita la presiza seguransa. Se ema konsiénsia aas, por ezemplu, iha nasaun boboot sira, sira la presiza seguransa. Buat ne'e hanesan ita-nia konsiénsia aas, por ezemplu, ita hatene katak sasán sira ne'ebé maka governu halo, faz parte husi Estadu nian, ne'e mós hanesan ita-nia. La'ós dehan katak governu halo, be ne'e governu nian, lae. Ne'e governu halo, ita hotu-hotu bele utiliza. Ita haree hanesan parke sira-ne'e, por ezemplu, hanesan iha ponte B.J. Habibie, agora ema nakonu iha ne'ebá, família sira bá iha ne'ebá, ho oan sira, bá halimar, ne'e buat ida ke di'ak tebes. Maibé ita mós tenke faz parte hodi tau matan. Ne'e mak importante. Ne'e maka problema sempre mosu, governu sempre gasta osan, ne'e ka? Tinan-tinan ita gasta osan barak, liuliu ba manutensaun. Tanba kada vez sintina sira ne'ebé, por ezemplu, hanesan Largo Lecidere ne'ebé besik balu atu utiliza ona, i la kleur, por ezemplu, la to'o fulan rua tolu, balu aat ona, lampu sira-ne'e mós ita haree naroman, komesa naroman. Maibé la to'o fulan haat rua, kada vez, la'ós ha'u la jeneraliza joven hotu, maibé joven balu la iha responsabilidade, por ezemplu, hanesan hemu lanu, i sasán sira-ne'e maka sai vítima fali. Ne'e, ha'u sente ita presiza hotu-hotu, ita hotu-hotu nia kontribuisaun para haree. Tanba ita hotu-hotu hatene katak tinan-tinan governu sempre gasta osan. Oinsá maka osan ne'e la gasta fali ba buat seluk. Por ezemplu, hanesan ba, por ezemplu, edukasaun, hadi'a eskola oan sira iha área rurál sira-ne'e. Oinsá maka ita sempre foka de'it ba, por ezemplu, hanesan fatin sira ne'ebé públiku, hanesan jardín sira-ne'e, i sítius turístikus sira-ne'e. Maibé, kuandu ita kontribui, maka osan ne'e ita sei rai, aloka fali ba buat seluk. Ne'ebé ha'u sente, ne'e mak sai dezafiu governu nian i ita hotu nian. Tanba kuandu ita halo ona liuliu, por ezemplu, hanesan obra sira ne'ebé ita halo, ita hotu hatene katak ita selebra be 20 anos ne'e, ita hotu-hotu haree katak buat sira-ne'e la'o di'ak, maibé kada vez la to'o fulan rua tolu, ita fila fali ona ba zero. Ne'e tansá, ne'e ita maka ida-idak mak tenke husu ita-nia an, tanba ita mak presiza kontribui. Ne'ebé ha'u sente dezafiu boot ne'e maka konsiénsia. Ne'ebé ita presiza servisu hamutuk, populasaun hotu, joven hotu, ita hotu tau liman hamutuk para haree took. Tanba dezenvolvimentu turizmu ba oin ne'e la'ós governu servisu. Ne'e ita hotu-hotu. Tanba governu ne'e haka'as, halo polítika, regulamentu, buat sira-ne'e, maibé se ita ko'alia kona-ba setór turizmu ne'e buat ida ke boot. Tanba setór turizmu buat ida ke boot i kompleksu. Tanba nia ne'e multisetorál. Tanba turizmu ne'e la'ós ita haree de'it ba oinsá para turista mai, maibé ita haree mós ba infraestrutura, kona-ba seguransa i buat sira-ne'e. Ne'ebé presiza ita servisu hamutuk. Kuandu setór turizmu atu bá hamutuk, buat simples de'it. Ita hamutuk, servisu hamutuk, lori setór ne'e ba oin. Mas ita la servisu hamutuk, mas ita servisu. Diretór Ezekutivu Kompañia Guarda-Mór LDA, Abel Amaral, mós reforsa Guarda-Mór sei hala'o nia servisu ho di'ak no garante seguransa iha jardín públiku sira iha Dili laran, tuir regras ne'ebé munisípiu Dili fó hodi proteje fasilidade sira iha jardín hirak ne'e. Kontratu ne'e sei termina iha Dezembru, kontratu ba fulan ualu, Maiu to'o Dezembru. Foka liu ba oinsá atu halo protesaun ba jardín sira-ne'e. Atu proteje jardín sira-ne'e bele, ema labele estraga sasán sira laran i aset sira ne'ebé mai governu tau ona buat ne'ebé mai governu, estadu gasta osan ona ba ne'ebá. I entaun parte seguransa nian atu proteje didi'ak para hodi labele estraga. Jardín Cristo Rei, iha ne'ebá iha orden ne'ebé mak rigorozu tebes, Largo Cristo Rei, ne'e bandu ema labele halo festa iha ne'ebá. Prezidente munisípiu depois de ne'e fó sai kedas orden de traballu ba seguransa sira Guarda-Mór nian ne'ebé mak ami tau ona iha ne'ebá ne'e. Dala ruma ami sempre halo xamar atensaun ba ema sira ne'ebé mak bá iha ne'ebá atu kria festa, halo festa, halo tinan, halo buat ruma iha ne'ebá, ami bandu, la'ós sira tanba se ita la fó hatene tanba ne'e mai husi regras kedas husi munisípiu nian. Atu labele ema atu halo asesu livre ba tama de'it iha ne'ebá. I akses, free access ba tama iha jardín sira-ne'e, depois estraga, entaun ita-nia estadu hasai tan nafatin osan ba hadi'a. Entaun seguransa iha ne'ebá atu proteje, atu xama atensaun ba sé-sé de'it atu sirkula iha ne'ebá. Oinsá ne'e para atu proteje. Mas ami-nia kontratu langsung ita boot husu, ami hahú inísiu até Dezembru. Antes ne'e Munisípiu Dili liuhusi Ministériu Estatál aloka ona orsamentu rihun 66 hodi halo reabilita ba iha jardín públiku, inklui selu pesoál saneamentu sira ne'ebé hamoos jardín.